Oui, maman. Maman. Oh, Fabien. Oui. Karibu. Kwega wana baje munda. Alexis. Wiriwe neza. Yego. Maman. Sawa. Maman. Umeze neza none? Ukuri turashimye. Mama. Arije kugutora tugende rero iwanje. Ego. Ashereka aje kwitegura. Merci ma chérie. Fab. Karibu. Merci. Amahoro. Yego. Mama ta. Uyu mukobwa ko ari mwiza cyane. Mwamukuye. Sister. Nitwa Fabi. Fa. Bien. Yego. Ndacyari umusore. Fabi. Gabanya amajambo. Biracari muto. Nanjye ndacyari muto. Tuzorerana. Kandi agato karakura. Sister. Witwa ngwiki. Sheri. Uyu mukobwa yitwa Happy. Ni umukozi wacu. Wow. Mbega ubwiza bw'uyu mukobwa afise. Sha, uyu mwaka tugeza kurongora. Fabio. Kuri kifata nk'umwana kandi ukuze. Kuri kazajya mu kubutamba jice. Ntabwo telefone ariko ntibitabye. Oya, wakoze amakosa yo kundindira. Papa mwana. Sawa. Ngira ngo mama twara abana. Hama nawe ukamujya mukobwa. Ngira ngo kumukoze ruguru. Sheri, ndavyumva ariko ujya mukobwa si ikibazo gikomeye. Nagira haba. Rero reka turamukoresha mu kurindira ku uwo wundi. Kandi ujya mukobwa ndamuzi n'umwana mwiza. Esther, hari icyo utazi. Urikwegeye ikaramu gashambara. Esther. Alexis. Bye. Esther, nturaheza gusa. Amasaha aragiye. Mama arakomeye. Araho. Esther? Who is that girl? Yitwa Happy. She is my house girl. Your house girl? Yes. I can't believe my eyes. Esther, ujya mukobwa ari kuri mission.
Mister. Uratanguye amajambo yawe? ariko umwitegereje neza ubona by'ukuri asa n'umukozi wo mu nzu. Umukozi wo mu nzu asa gute? Mbiriza. Reka hepi yibere mu mahoro ngaho. Ujya n'umwana mu nzu ndamwumva. Okay. Esther, ujya mukobwa n'umugabo wawe barakundana. Marlene. Urashobora kubaka muramu wawe nta soni. Umviriza. Umugabo wanje ndamuzi. Ntashobora gukundana n'umukobwa nka hepi. I don't like what you say. Okay. Uranse kwemera icyo ndakubwiye ariko ibihe bizokwemeza. Byiza wosuzuma urugo rwawe neza kuko ugomba guca imyanya y'intoki. Marlene, ibyo ntibikiza gufasha amatekerezo. Iyo ngeso uko atawahorana. Okay. Reka ndamuhamagare boyfriend wawe. Ndayimubaza imbere yawe. Nari nzi yuko iyo umuntu amaze kubaka acagira ubwenge acagira ibyiyumviro nk'ibyo abantu bakuze ariko wewe no, you are still mature. Marlene. Wibona rero ko wakuze ushaka kumbwira ubujiji bwawe bwose. Écoute, je ne supporte pas les bêtises que tu dis à propos de mon mari. Sorry, nakubise kumva. It's okay. Ilikuwa tunajambaje nk'ubupfura bwawe. Jesus. Sherry, macanga. Okay. Marlene, nibi kumagura shavuye. Ntanakimwe. Marlene, mwashwanye. Shavuye kubera namutebetse. Urabona rero, misi yose ugiye imbere y'ikiyo wewe uteza kumara amasaha 3. Ko reka abagore mutiyemera kandi muri beza nta muteza kwisiga ibyo byose. Ukwihangana kwanje, kuzogeza ryari,
urushe none n'ubuzima genda uryame neza ntibagire gusenga Sheri, ufite kuryama nawe. nagiye gusenga Sheri, uraryama. Tuje kuryama. Sheri, Telefone. telefone Yego, nakunda kuvugana n'umuntu kuri telefone. aya masaha okay Merci. Ufise amata bita vanilla. Yego arahari. Yego, nabira uducupa tubiri. Hariho ubwoko bubiri, vanille, kandi yani mata yoroshe na nyine straw berry, sinzi ayo wifuza ari. Vanilla nayo yandatora ntaje. Bose ndayazaragiye. Sawa. Yes. Skomina. Makuru y'iminsi. uraho Yego ndaho. Ngo wariye. nibi Muke wa mutuni sumu. Nsimpave nkubitwa ngo ntanamenyo mu mufuko. Sheri. Mollis. Alexis, Ni sawa. ça va?
meze neza. Muraberewe kandi muraberanye. Nimba ari couple ya mbere nemera ni mwebwe. Ico manani hazana umufasha mwiza nka Esther. No mubungabunga. No mufyinisha. No mufata neza nkiriki. Morris, niba ubona umugore mwiza w'amafresher nka Esther, uzumenye ko umugabo mufata neza. Ego, mubandanye yikundana uko nyene no mu busaza bwanyu. Mzee akina chombo. Esther nowe wanje, wakufa na kuzikana. Sheri wa motema. Morris, kinyamukuru ni gusenga cyane. Nta kidashobokera Imana. Ego. Sheri, tugende. Okay, bye. Bye. She. Ati amajambo abwiye muri isi. Suhe. Namubwiye nabi. Yeah. Jesse nkunda nka Morris. Uzanye ibyifuzo byo kwifuza abagore babandi. Mama ngo Esther ngo umugore mwiza ibiki. Sha yahatswe. Nuko nako ndaje kwa mabukwe. Naye handi namwereka. Okay. Divin. Umeze neza? Okay. Merci. Karibu Esther, karibu. Mama. Karibu masheri. Karibu. Merci mama. Karibu. Umeze neza? Namahoro turashima. Mama. Sawa. Lena ari hehe? Murabe hariya hejuru. Sawa. Abuzukuru banje barakomeye. Barabameze neza namahoro nawe. Yego turashima Imana. Naho ndabakumbuye cyane. Naho mwari mwaraduhebye. Oya mama, ntitwabahebye. Ahubwo nakanya tubura. Hi. Esther!
Bye rero. Esther. Na mahoro? Ego. Really? Ego. Mficha maradhi kifo umumbua. So tell me the truth. I'm ready to help you in everything you want. Marlene, wait. Marlene. Como madame que guilty wood? Ubwo waramubwiye bya bindi. Esther, please. Unagenda umwana kumbwira mama ibintu nkabiki. Gusa wewe wigira sinda bibazo. Nushaka kubona cyangwa wumve. Esther, uri mu mwijima ukomeye. Uri mu manga. Kandi uzokwicwa. Erega Marlene, hejuru y'imanga hari Imana. I know that. Ariko Imana yaraduhaye ubwenge kugira tubukoreshe. Thank you. Ariko, please, Ibanga. Ndabashimiye cyane ko mumfatira umwana neza. Kera kibangahe ari muto muto. Ariko ihe ndabiri. Ubu asigaye ari kibunene. Hama ikindi naco. Kuba mwubakanye. Sindumva ibintu by'amajambo, umwashwanye, mukabandi barira. Imana ibahezagira. Amen. Ndaje. Madre. Ni sawa? Ni sawa? Mufianse wawe arakomeye. Araho. Imana izohora ubwo bwiza bwuzuyemo amahoro n'umunezero. Na cyane cyane kutarenga ibigo. Esther, nibiki? amajambo ukavuga. Naciye nibuka nanje nkiri ngaha. Kungena wabyinisha. Ariko ubu je suis une femme. Kandi ukaba ufise n'umugabo agukunda agufyinisha. Just wabyinisha. Shaka ndamugabire happy ajya amashuka yacu. Happy? Kubera iki happy? Kubera happy n'umukozi wacu adufasha akazi kenshi ko nshoboye nako nashoboye.
twese mwananje. Relax your mind. Just ndabitunganya. Shaka ndagufasha iki? Roza ni hari? Roza ni. Roza ntawuzi. Oya, ameze gute? Umviriza rero sha. Namba utazi kuvuga. Hoshigere. Happy. Karibu mama. Karibu. Esta ni sawa. Ewe ni sawa mama. Eko murakoze cyane. Happy. Genza tano. Mira naho. Tania. Bon, já lhe fui. Hoje já posso. Já posso. De qualquer coisa. Sim. Sim. Já posso. Já posso. Ei, bebê. Bebê? É. Quero ou não? Bebê não é. Todo. Muito cara que nem ela. Oh, Tisa. Sabe o quê? Karibu. Iminsi myinshi. Yego cyane. Yego nukuri. Andi makuru. Okay. Roza. Uwo mukobwa mwamukuye he? Yagize iki? Kunyirukana jewe ngo bushigende. Happy. Urashobora kwirukana umushitsi nta soni? Arambeshe. Yesu we. Wamuko. Dumira. Uwo mukobwa n'umwana mubi. Nishano y'uburiba. Mube maso. Roza. Nari ndakuzaniye amafaranga yawe. Esta mwana genda umbikira n'uwarasi mpave ndayata. Sawa. Roza. Ataburyage. Ufise umukazana mwiza pe. Ego
Mbe Fabi. Abana banje uzobazana ryari? Derega ndabakumbuye cyane. Umviriza. Narushe kuba nk'umukunzi. Ushaka iki? Kwidegenza. Uvuze neza cyane. Nshaka kwidegenza. Ubu rero ibintu by'urukundo hagati yacu bihagarare. Kwa? Nshaka kuba umwana mwiza kuri mama. Umugabo mwiza ku mugore wanje Esther. Umupapa mwiza ku bana banje. Ukwihangana kwanje kuzogeza ryari ukwihangana kwanje kuzogeza ryari Yesu omeza Yesu ni wewe nizeye Yesu omeza Yesu ni wewe nizeye Mana darushe umutima wanje urababaye agahinda kabaye kenshi umutima wanje urababaye amarira y'umubabaro yuzuye umutima mana ntabara ukwihangana kwanje kuzogeza ryari ukwihangana kwanje kuzogeza ryari Yesu omeza Yesu ni wewe nizeye Yesu omeza Yesu ni wewe nizeye hahigwa ukwihangana agashitsa kw'iherezo umenye neza yuko ibigezo kwizera kwawe bitera kwihangana nshuti humura nshuti
Esta. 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 Como é que você viu um violãozinho? Nina, nahisi kuwa ndoa yangu ipo matatani. Kivipi? Kuva umunsi yaza mu nzu yanje, Alex yaciye ahinduka. Wasa n'umuntu afise ubwoba. Nga, sinzi. Canke barakundana? I don't know. Ariko hamwe nsanze ari byo nca nakara. Yesu we! Esta. Uribagiye za nyigisho. Uri umugore w'ubwenge. Ntiwemere kunanirwa ngo ikibanza Satani. Pambania ndoa yako kama mwanamke. Kuko ni uzokwerekana kuri superwoman. Biblia iravuga neza muri Luka 21:19 ngo ukwihangana kwanyu niko kuzotuma mukiza ubugingo bwanyu. No muri Yakobo 1:3 havuga ngo mumenye yuko ibigeze ukwizera kwanyu bitera kwihangana. Muri uko kwihangana nyene ushira Imana imbere usenge, kuko amasengesho ntiyashobora guhindura umuntu. Wibuke yuko abo tunigana atari inyama n'amaraso, ariko tunigana n'imwemu mbi n'abakuru n'abafise ububasha buganiza isi y'umwiza. Ariko abihangana bagashitsa kw'iherezo. Merci. Mama ntarazi.
cyane byakubayeho gusa niba bishatse jewe ntushobora kumbwira ko wamemukira jewe no gusa iyi ni avance ndaguhaye ibiri inyuma nibyo bikomeye ego cyane wumva gute Alex ndakubarije ibya nyuma Esther uzomuha divorce ryari okay ani telefone yuzuyemo ivideo nagukameye tubushyira soni zawe rero ubu ngiye ndazipostingi ku ma réseaux sociaux Facebook, YouTube, Instagram na TikTok bahise bakubona baze nko mama wazibonye batoyi bawe mukeba wanje Esther aba ku kazi kwishengero cyo gutaramura abana bawe nabo bazoziba nibakura ivyo birakumbira gusha weko je ndakubwira Happy nibiki genda harikora akazi n'ingoga yo shirwa nika Hone umusatsi Happy niki hagati yanyu mabuja jereka ndakubwira byose mafunarije no kugumbira icana jewe na Mr. Alex turakundana yambwiye ngo nigire umukozi wo mu nzu ugiye bizohora byora kutubonana ikindi nacyo John ndamufitiye fise Esther je me suis laquée pour toi mon amour Alexis uramaramaje cyane ntushobora gukora ibintu nk'ibi imbere y'amaso yanje abantu bazovuga ko ari je nagushigikiye mana ndababaye mama ndakura ntusubire kunyita mama désormais mama ndagusabye ngo ndagukunda Esther ndagusezeranya ko nzakubona mu kazana we koma naho ukoga amata ukisiga ubuki ntuzokwigera ugura umutima nk'uwa Esther uriya si umukazana gusa ni umwana Imana yampaye
Esther! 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 Alexis, quelle trahison as-tu commise? Tu as vraiment brisé le cœur de ta femme et tu as aussi brisé ma confiance. Ukwihangana kwanje, kuzogeza ryari? Ukwihangana kwanje, kuzogeza ryari? nuko byagenze. Yesu we. Ibyo ndabikoreye kuri secretary wanje. Kandi nkaba nzi uri mugenzi wa madame. Ikindi naco ndazi ku kijiju ushobora kunyararatsa. Oya, iryo kosa sinorikora. Mama, ibirasha ndashonje. Genda bakugaburira. Nina. Esther, karibu. Esther, please, Dominic. Esther, shaka kuganira muri babiri. Please, karibu wewe. Urambwira cyane nigiye. Ndagusabye. Esther. Mana, ndagusabye bayage bahuza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ngira cyane nigiye. Umviriza gato ndakubwire madame. Icara ndakubarira. Bijya byose byanshikiye. Niwe wabitumye. Jewe? Yego. Gute? Tanya. Oh. Tanya. Ma fille. Oh non. Tanya. Sheri, ndagukeneye cyane. Uranyumva? Shaka Uganda nzo kumva, erega umva amatwi. ubwenge nabwo. Banze ibyo urimo turabandanya hanyuma. Allo? La la la.
ça, ma fille. Arrête de pleurer. Tatiana. Genzani amata y'umwana. Genda rero. Sheri? Sheri? Ingore ndagukeneye. Mwana ntabyuke. Ako gashira. Tubona ibyo ndimo. Rindira umwana wanjye sinzira. Ariko vrema. Ndagukeneye ngo Tatiana. Ndaguhamagaye ngo Taniya. Ibyo byo mugeza ryari? Nari kugira gute? Ni kangahe nakubajije umbwira ikitagenda neza hagati yacu ukanka ukimbwira. Amayira yanje wayafashe nk'indirimbo. Waryoherwa ari uko ndizi. Nabayeho ubuzima bwo kubesha kugira ngo umenye ibanga ry'urugo. Byose wabikoze kubera utankunda. No Sheri, ndazi ko nakubabaje. Kandi naguhemukiye. Ariko muri byose umbabarire. Ndakubabariye. Uvuze? Ndakubabariye. Merci, merci ma chérie. Tuje kugira ngo mu dusengere kugira ngo Imana ikomeze urugo rwacu. Byarashitse je ndarenga ibigo. Ariko natabuye ko nakoze amakosa. Maze kubitahura nasabye imbabazi umufasha twubakanye. Umufasha yarambabariye. Madame nibyo? Ego mama. Yaragusabye imbabazi. Waramubabariye? Ego naramubabariye. Ni byiza. Twashaka mu dusengere kugira ngo iyo mpamo ntizigaruke mu rugo rwacu cyane ngo yomere abana twabyaye. Ni byiza cyane. Burya ikibi si gukora icyaha, ikibi ni ukutitahura. Kandi ko waje ukabibwira madamu nawe akakutahura akakubabarira, ukamusaba imbabazi akakubabarira, ni ikintu cyiza cyane. Gusa imbere y'uko ndabasengera sinubasengera ntabanje ko kubahanura no kubibutsa ibyo mwasezeranye. Muza tubahezagira ubukwe mwarasezeranye imbere y'Imana n'imbere y'imiryango ikoranye abagenzi yuko muzobana neza mu mahigwe no mu marushwa. Burya rero iyo umwe muri mwebwe arenze ibigo haba hari ikitagenze neza. Reka ndabibutse amajambo Pawulo yahanuye abanyefeso ajanye n'ibyo abubakanye. Muri iki gice cya 5 uhereye hariya ku murongo wa 22 yarahanuye abagore ngo bagamburukire abagabo babo nk'uko bagamburukira umwami wacu. Yongera ahanura abagabo ngo bakunde abagore babo nk'uko Kristo yakunze ishengero akaryigura. Icyo namwe nabasaba izo nshingano z'umwe wese muzihagararemo. Wewe wubaha umutware wawe, nimba uvuga ko wubaha umwami wacu wubahe n'umutware wawe, kuko ntuzovuga ngo urubaha umwami wacu utubaha umutware wawe ngo umusonere umwumvire. Ikindi naco nawe usabwa gukunda umugore wawe. Kristo yarakunze ishengero araryigura, nawe urasabwa gukunda umukenyezi wawe. Umukunda rero burya niwo muca inyuma. Burya urinze ugenda ukarenga ibigo no kuvuga ko urukundo rwari rwatimbye rwari rwatitutse. Hariho sinomenya ngo
ngo byavuye kuri madamu canke ngo byakuvuye ko ari ingeso ntabyo nomenya, ariko nuko wobandanya ugakunda umugore wawe, ni wamukunda ntuzosubira kurenga ibigo. Hanyuma iyindi mpanuro nobaha, enda nimwibuka urukundo rwa mbere, mwibuka ukuntu mwakundana mukireshanya, mwibuka ukuntu mwaje tukabahezagira mukundana muhana ya mabizu, muravyibuka. Mwongere mugaruke muri rya rukundo rwa mbere, murugarukemwo mukundane n'abana banyu babonereho akarorero, babone ko mukundana. Erega abana hajya mu miryango barabona ko ababyeyi bakundana cyangwa badakundana, barabibona, barabaraba, bakabihweza, bakabona yuko ari amahoro nuko atari amahoro. Nuko rero mukundane. Si ibyo gusa, hagize icyo umwe akora kitameze neza uwundi akabona ko uwundi yashavuye, nimwibuke gusabana imbabazi hakiri kare, bitaramara umwanya munini. Muje hamwe, muje mu cyumba hiherereye, musabane imbabazi n'abana batabumva. Mumaze gusabana imbabazi muharirane, hanyuma mwongere mubandanye urugendo muri rwa rukundo. Ikindi no kwibagira kuvuga no gusenga Imana, musengera hamwe cyane cyane. Burya muba mukwiye gufata akanya ko gusengera hamwe, mukisengera ubwanyu, umwe agasengera mugenzi we, ariko mugasengera n'urugo rwose n'abana mukabasengera. Nk'ibi byashitse mudasengeye abana byobagora, wo dusanga impemu y'akaronda ifasha abana, muzoze murabasengera. Rero ako kanya ko gusengera hamwe muzoze muribuka mugafata, kandi muri ako kanya ko gusenga niho Imana izobahera ubwenge, kuko Bibiliya iravuga mu Migani 24:3 ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo, ubukerebutsi nabwo bukarukomeza. Nuko rero muri uko gusenga muzobandanya kugira ubwenge, ubwo bwenge bubashoboze kubaka urugo, hanyuma muba amahoro, n'ibibondo muvyaye bizoba amahoro. Ndabifurije rero kugira urugo rwiza bugira, kandi inyuma yo gusabana imbabazi ndabifurije urugo rwiza, urugo rukomeye, urugo rwubaha Imana, urugo abana n'abavyeyi bahuje umutima n'inama. Nuko rero reka ndabasengera nuko mwaje mubisaba, reka ndabashire mu biganza by'Imana kugira ngo iyo mpemu yari yabinjiranye ntizosubira ukundi. Mumpa ibiganza byanyu kugira ngo ndabashire mu biganza by'Imana. Data, mu izina rya Yesu, ndagushimiye kuri uru rugo ko bitahuye bagatahura intege nke zabo, bakaza kugira ngo tubasengere. Nanje ndabashyize mu maboko yawe, mbanje gusaba ngo amaraso ya Yesu abeze umwe wese ku ruhande rwiwe, kuko nimba ubu yararenze ibigo, ubu nawe kumbura ashobora kuba yarashavuye cyangwa akavuga amajambo. Naho basabanye imbabazi, amaraso ya Yesu abeze abatunganye. Sengeye bo ngo bagire inkomezi, bakundane, bagire urukundo nk'urwa mbere. Ndasengeye n'ibibondo byabo, impwemu y'akaronda y'ubusambanyi ntizobatere mu izina rya Yesu. Bakurire mu maboko yawe. Uyu muryango ndawuhezagiye, ugira amahoro, ugira umutekano, bongere babana amahoro muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahezagire cyane, mugire urugo rwiza, urugo rw'umugisha, urugo rw'amahoro, urugo rwo guhuza umutima n'Imana. Amen. Meze neza. Atanene byawe sha. Shaka numvise nkabwiye shaka dusi. Je ndose kumamagara ngo happy ndi Madame Alexi. Ha? Kangahe? Je ntunzi. Ne. Nabujinga. Viza rero peti ndakubwiye.
ujya rero hajya havuye nigira umukozi wo mu nzu urabiziho ndigira umukozi wo mu nzu bwa bikunde nyene ugira ngo bikunde tuvugane neza nawe nyene ndamwinjire fresh rero umugore wiwe akibaza ko ndamwiyorosha ko nanje akibaza nanje ngo ndamukunda nanje mfise none yego azire ndakubwira naciye ntanga idiri ku mutipa ari hano w'inguvu rero sha yaramukubise aza amaraso ariko arava umwanya nga naragize ubwoba kajya nubwo byagenze uko naragize ubwoba hajya n'uburarinda sha utarabona gasha rero umva baramukubise amaraso arava ikindi rero gikomeye naciye ndamubeshera yuko mfise video ziwe z'ubushirasoni namukameye aragira ubwoba ugenda mureke yuko abo basengana bazomubona kandi ujya mugabo arubashwe icyo namubesheye bijya vyose ibyo sinabigize kugira ngo bikunde amuhe divorce est ukuri ko sinakumenya ico womenya coco jewe ndi umwamikazi kuri Alex rero sishaka kwemera yuko ikirimba ciwanje conona n'umuntu nka wewe kubw'ibyo tora ibintu vyawe vyose umvireho out of my house. Ugize ndakubwira umenye yuko ari mvira mu nzu atari mvira mu gihugu numbandanya n'igihugu yakivamwe bisange kuzima edayo kakunisha umwanya fashi genda fashi amaze kwikwegera jewe ndabara amasaha 3 uza mwatandukanye ubutakibonana ndagura baruguru ayo marakora y'ubuso abahambaye n'aboroshe abagore batarabyara abasore babuze abagabo wese ndabagarakurira abagabo ababyeyi barabahamagara munyaruke muzane ibibazo byanyu mwishurwe karibu ababyeyi barabahamagaye karibu gaburira ababyeyi kugira ibibazo biba byishurwe shira urakabona ibibazo byawe byose birishuwa bwira ababyeyi babwire ngaha kera biswe uragiye kuronka inyishu ndamukorera iki niki mwina mwiki
genda umuti wakoze genda uzongera gushimira abavyeyi uzongera kubashimira Allô Marlène. Ni sawa? Sawa. Uri ngaha muri ville none? Ah, okay. Nsanga rero ngaha kw'ishoti yawe. Kandi ntutebe? Okay. So? Wow. Thank you. Okay. ndaguhamagaye kugira uze tujane muhira twara abana urabakumbuye cyane yamye arahifuna akaramutsa mukora ubu nyene wapi ubu nyene kweli peut-être ma 14h ou bien 16h. Ça, ariko ntumenye Gira kwanza amakuru ya hepi mukeba wa
narabibonye kuri Facebook kugira Imana yaraguteturuye ni birebire gusa Romain witondeye haravuga ngo si Dieu est pour nous qui sera contre nous none nawe nitegura wigejeje y'amayaje hashi bairemeje nyene kama kawa kama dawa alo Numusheri wawe gute ari mukuza vuba cyane ni byiza usama tije kibona ugiye kuba kwa ugiye kubona n'umuntu utazigana yarenze ariko isaba ko umufasha neza umenye yuko urufunguzo rw'urugo rwawe ruri mu maboko yawe kandi urugo rugizwe n'ikiyaga amasengesho n'impanuro burya umukenyezi nasanze ari umusenzi akomeye kuko urugo rufite ibanga rikomeye kandi imyenge y'inzu imenywa na nyine nakoze ku maguru nk'aya Allô chérie. Quoi? Yo, Imana ni nziza. Okay. Tugende. Mon fils. Ndabona uriko urategura ibintu biryoshye cyane. Yego. Uno musi nahishikiye. Ni byiza. Urazi mama. Esther namukoreye ibintu byinshi bibi. Rero nshaka ndamwiteho, ndamuha umunezero,
mpaka. Wow. Alex mwana uranejereje cyane. Icyo ndabipfuriza nuko mwogira urukundo rutagira iherezo. Keretse urupfu rubatandukanije. Amen. Bonjour madame, mon épouse. Bonjour. Lève-toi et brille. Mais, chérie. Oh. Je kunywa icyayi naguteguriye. Bon appétit. Merci. Ngo dusangire rero. No. Iyi ni special kuri we gusa. Wow. C'est délicieux. Chérie. Umana gumunezero nigeze kuguha.
basha burya nari ndabazaniye inkuru nziza gusa sinzi ko iryoshe yitegereza kuba iryoshe uri si ni inkuru ya Happy. Marlene sa utuzaniye inkuru za Happy n'ingene yatubabaje ugira udukwegera ibindi iradukuye muri mudu pe basha ndasabye mu mvise gato uyu mukobwa yitwa Solange yari umugenzi wa Happy. Marlene, uyu mukobwa umwenda mubonere hanze. Wa mukobwa, ntiwumva? Haguruka n'ingoga. Esther, calm down. What's wrong with you? Umukobwa namuhamagaye ngakubwira tubwire inkuru za Happy. Icyatumye Sara. None mama tani. Happy yasariye ngaha canke vyagenze gute? Solange. Manje kubaramutsa amahoro y'Imana bane namwe. Je nagumye ndamuhanura Happy ariko yaranse kunyumvira. Ntaco ntagize kugira ngo Happy ahinduke ariko wapi byarambabaje ku buryo narondeye Esther kugira bimenye. Niho nahura na Marlene ndabimubwira. None ni igiki cyatumye asara? Je nabonye ndungekira audio ambwiye ko agira agende ku mupfumu kugira ngo yice Esther. Kwa? Na audio yandungekiye ngiye.
You are welcome, my baby. Sheri, hano ubona gute? cyane nakunze. Okay, byiza. Karibu, karibu dufungure. Bisange. Ngoja kadogo basi mama. Good. Sheri, hari abagore benshi beza kandi bakora ibyiza, ariko wowe ubarusha bose. Akaranga karahenda, kandi ubwiza bwo ku rukoba burabesha. Umugore mwiza ni wubaha Imana. Rero wowe uri umugore w'igiciro vraiment. I love you so much, my baby. Thank you. Alex arambabaje cyane kubona ingene Esther yari umwana yita ku rugo. Ya Imana yari yamuhaye umufasha mwiza yita ku bana biwe, akamwitaho ubwiwe, akunda ibikorwa, akunda natwe umuryango. Ariko Alex kuba amuhemukira akamubabaza, adashobora kumuha n'umwanya bicare bavugane. Alex arambabaje.
Mama. Ndagusabye. Mama, wansezeranye yuko uzonkunda nk'umwana wawe bwite. Urabyibuka? Mama, iyi nzu ntaco yotumarira tutari kumwe. Uri uw'igiciro kinini kandi kukugira n'umugisha. Please, mama, gumana natwe. Esther mwana, uyu yaraguhemukiye. Sinumva ko twubana, sinomurabana kabiri. Mama, nimba jewe naramuharira, kubera iki nawe utomuharira? Bijya vyari ibihe, kandi ibihe birahera. Mama, babarira mama. Mama, mubabarire mama ubuzima bubandanye. Yo, Esther mwana. Ukwihangana kwanje, kuzogeza ryari? Ukwihangana kwanje, kuzogeza ryari? Yesu, omeza. Yesu, ni wewe nizeye. Yesu, omeza. Yesu, ni wewe nizeye. Mana darushe umutima wanje urababaye, agahinda kabaye kenshi, umutima wanje urababaye.